re kena ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophisi e moholo. Ntate re boela re amohela hape ka jeno. Mohlomphehi wa ka. Ke Laboraro bekeng ka jeno ntate, e ka ba o di bona jwang? Hona le motho a ntseng a kena le fono ya ka mona jwale o a nsokodisa mokgana. Ke tseba ha ona o tla mokgalemela wena. Ha ke eme hanyenyane ntate, re otla ka nqena. Setsiketsi se mamelwang haholo putlalatsoeng e mamelwang ka ho fetisisa ntate. Ho jwalo ntate. Hana kgaitsedi ya hao ke noko. Ho jwalo ntate, ke kgaitsedi ya ka. O tla ba jwalo ntate. Ho na le banna ba bararo le mosadi a le mong ba nkgaulang haholo matsatsing ana, ba nkgopotsang Mokgekge le dithaka tsa hae botjheng ba bona ha ba ne ba aha lekgotla la mohatammoho le neng le bitswa Basotholand African Congress, e neng e fetole lebitso ya bitswa Basotholand Congress Party, ba tsamaya le ntswakana ya bona. Matshisetsa mobe moetelli wa Manane. Kananelo Bolwetsi modulasetulo wa mokgatlo o bulelang molao wa motheo wa Lesotho o bitswang Section 2. Mokgothu Makgalanyane modulasetulo wa badulasetulo ba dikomiti tsa Palamente ya Lesotho le Mmatjhabana le Mphane Letsiye modulasetulo wa komiti ya Palamente ya Lesotho e alositseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba sa naha ena. Mokgekge ha a tla tuma le lekgotla la Abo le popothele dipelong tsa setjhaba sa Basotho, o ne a ema ka matla. O dumelleha kapa ho sa dumellehe a tsekella ba neng ba hanyapetswa ke makgowa, marena le baruti. Lesotho le mothating o hlokang bontsi Mokgekge ba bangata, e seng ka ho theha mekga ya dipolotiki kapa mekgatlo e ikemetseng, empa ka ho thetsana ka mahetla ba ntse ba le mekgeng e teng kapa mekgatlong ya bona e ikemetseng ho lwanela Basotho kgodimodimong e bonahalang e se qadiletse ho metsa setjhaba sena se phetseng ka thata ka nako e telele. Ha ke ntse ke pholletsa ke ya le methati maobane ka re tjang le kidibitla ya taba moo batho ba nang le tsebo e phethahetseng ya molao ba hlahletseng nyewe makgotleng a boahlodi ba kopa hore molao wa lerotodi o palamiswe wa motheo wa naha ena hodimo molemong wa ho sireletsa ditlolo tsa molao tse etswang ke babolli le babolotsi kgahlanong le maqai le mathisa. Nyewe eo e hlaloswa ke ba haufi le makgotla a boahlodi e le e lokelang ho mamelwa ke Mmaseterata wa Lekhisa, lekgotleng le bulehetseng maqai le ona mathisa, ke moo balli ba kopang hore ho sebe jwalo. Ba tsebang molao wa motheo wa Lesotho hantle ba re o hlakile tabeng ena, o re molao ofe kapa ofe o ka thulanang le ona o tla nkwa o sena matla karolong eno e thulanang le molao wa motheo. Balebelli ba molao ba re ena e tla ba nyewe ya bohlokwa hadi haholo mmoho le kahlolo e tla tswalwa ke yona. Ba re na dihlopha tse ding di sa tla qoswa jwang ha o ka fumaneha di entse tlolo ya molao fela le tsona di re di ne di sebetsa di ipapisitse le mekgwa le meetlo ya tsona. Hara dihlopha tseo motho a ka supa basadi ba pitiki le dihlopha tsa tumelo. Ke di hella ka taba e tekileng ke Katleho Mabeleng, mokgethwa wa hlwahlweng ka Palamenteng ya Lesotho, e buellang hore mmuso o be pelotlhomohi o fa setjhaba ditokomane tsa mantlha tsa botho le tsa ho etsa hara tse ding, tse molemong wa hore bana ba setjhaba ba tle ba nolofallwe ke ho ya kopa mosebetsi ka sesoleng sa Lesotho.
taba ena ke gagaulane mona moathei go ya ka ntatemoholo Molelekwa Ranto wa sephokong sa bana ba Matlotlo mabeleng o tshwere sephadi sa diforose ka moisa lena ke lona lentsela ya go wa mpeleng le re lokisang tsela ya morena. Long life wa ditaba tsa peka, long live. Long live Mohlompise Moholo, long live. Shalom alaikum. Alaikum shalom Dade. Le wila holo Dade. O tla ba jwalo Dade. Ke mohalo wa ka. Ke mohalo wa hao Dade. Le wila holo Dade. Ya. Africa FM uhodisa kgwebo ya hao. Hey sababu nate setsiketsi sa ka jeno Mosotho e motle. Eyeyey. Ka utlwa se tabola se bile se nkotla bokete. Setsiketsi sa ka jeno ke di bona tjena ka Mohlompise Moholo mo mamedi